Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx, haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Baengh orn ndorm oc. Zanc mbuo a'hneiv duqv buatc mbuo yietc zungv mbuo mbenc jienv baaux deix zungv nzung bun mbuo jangx taux gorngv mbuo yiem Yesu mbuo hnangv nor maaih siang-maengc yiem ninh. Liuz camv nyei mbuo maaih qangx haih jangx taux gorngv dongh mbuo sienx liuz Tin-Hungh wuov deix mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh. Da'faanh mbuo mv gaengh sienx mv deix zungv nzung naaiv bun mbuo jangx taux gorngv yiem Yesu hnangv mbuo haih maaih siang-maengc. Da'yietv mv deix nzung gorngv taux yiem Yesu nyei nziaamv oix zuqc ninh zuqc siev yiem ziepc nzaangc jaax, weic Yesu hnangv nor siev ninh maengc weic mbuo, mbuo haih maaih siang-maengc yiem Tin-Hungh. Mbuo nyei zuiz dongh jiex daaih ziangh hoc Yesu nzaaux nzengc mbuo zuiz bun mbuo haih maaih siang-yungz jiex daaih. Deix zungv nzung naaiv gorngv taux camv nyei, mbuo hnangv nor maaih siang-maengc yiem Ziouv Yesu. Ih zanc mbuo baaux jienv tov mbuo hnyouv nqoi bun Tin-Hungh, mangc gaax ninh oix hnangv nor mbuox mbuo ih ndorm oc. Zanc mbuo baaux ceng Tin-Hungh oc. Yie oix naaiv meih, meih sienx kaux Ziouv Yesu fai? Meih nyei hnyouv nzauh duqv cing-nzengc nyei fai? Oix zuqc kaux Ziouv Yesu cingx duqv siang-ziangh maengc. Oix zuqc kaux ninh nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu maiv hanc maah! Nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Meih nyei lingh wuonh bun Ziouv Yesu nzauh mi'aqv fai? Meih nyei hnyouv nzauh duqv cing-nzengc nyei fai? Ih zanc meih bungx hnyouv Ziouv, Ziouv Yesu nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu maiv hanc maah! Nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Meih hnoi-hnoi caux Ziouv Yesu yangh jauv nyei fai? Gan Yesu mingh tin-dorngh nyei weic fai? Meih gunv kaux Yesu butv nziaamv tengx meih teix zuiz. Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu maiv hanc maah! Nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Yesu zoix daaih ziangh hoc meih hnyouv cing-nzengc fai? Caux Yesu biaux duqv ndutv dongh hei sic. Meih nyei lingh wuonh benx ziangh mingh tin-dorngh nyei fai? Gunv kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu maiv hanc maah! Nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Oix zuqc guangc nzengc loz-hnoi meih yangh mienh nyei leiz. Gunv kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Longc Ziouv Yesu hingh jiex daaih nangh daaih nyei qaqv, gunv longc Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Yesu, maiv hatc maaz, nzauh mengh hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Yie oix caux jienv Yesu yangh jauv mingh. Yie oix ziangh jienv hnangv dongh yie sienx mbuo dauh Ziouv. Ziouv hnamv mbuo hnangv tin-dorngh nyei douz nor, yie nyei lingh wuonh Ziouv hiaangx hnangv douz nor. O douz gengh ziex jienv hiaangx haic, douz jangx gorngv mbopv baeqv nyei, douz ziex jienv yiem yie nyei lingh wuonh. Mangc buatc douz ziex jienv hiaangx haic, douz jangx gorngv mbopv baeqv nyei, douz ziex jienv yiem yie nyei lingh wuonh. Maanc horngh maanc nyungc nyei sic yie an jiex, dongh seix ziex yie oix jiu tong gorngv waac nyei dorngx. Haaix zanc yie daux gaux douc ziex hoc hiaangx, yie nyei lingh wuonh Ziouv hiaangx hnangv douz nor. O douz gengh ziex jienv hiaangx haic, douz jangx gorngv mbopv baeqv nyei, douz ziex jienv yiem yie nyei lingh wuonh. Mangc buatc douz ziex jienv hiaangx haic, douz jangx gorngv mbopv baeqv nyei, douz ziex jienv yiem yie nyei lingh wuonh. Weic yie sienx wuonh Ziouv zanc-zanc jangx taux, bun yie mangc buatc tin-dorngh hnangv yie hnamv oix nor. Dongh Yesu mbenc ziangx bun yie nyei biauv, yie nyei lingh wuonh Ziouv hiaangx hnangv douz nor. O douz gengh ziex jienv hiaangx haic, douz jangx gorngv mbopv baeqv nyei, douz ziex jienv yiem yie nyei lingh wuonh. Mangc buatc douz ziex jienv hiaangx haic, douz jangx gorngv mbopv baeqv nyei, douz ziex jienv yiem yie nyei lingh wuonh. Baengh orn hnangv diuh ndoh liouc jienv daaih yie nyei jauv, buangh kouv naanc hnangv koiv nyei wuom-laangc. Yie buangh haaix nyungc sic, Ziouv njaaux yie hnangv naaiv gorngv, gengh longx haic, gengh longx haic. Yie lingh wuonh gengh longx haic, gengh longx haic. Yie lingh wuonh, yie lingh wuonh gengh longx haic, gengh longx haic. Yie lingh wuonh maiv gunv Saadaan hnoi maaih sic camv daaih nyauv yie, bun wuonv haic nyei daaih gunv yie. Ziouv Giduc hiuv duqv yie zoux maiv cuotv haaix nyungc. Ziouv liouc ninh ganh nyei nziaamv weic njoux yie, gengh longx haic, gengh longx haic. Yie lingh wuonh, yie lingh wuonh gengh longx haic, gengh longx haic. Yie lingh wuonh, yie nyei yietc zungv zuiz duqv dingc yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv zipv lingh wuonh, yie lingh wuonh gengh longx haic, gengh longx haic, yie lingh wuonh. Tov bun meih zoux Ziouv, gunv mienh nyei hnoi taux siec. Buonc Ziouv njunh daaux nqaang hnangv sou njunh, nzaatc Ziouv aengx mbui nzunc, Ziouv Giduc aengx njiec daaih taux wuov zanc, yie lingh wuonh gengh njien-youh, gengh longx haic, gengh longx haic, yie lingh wuonh, yie lingh wuonh gengh longx haic, gengh longx haic, yie lingh wuonh. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv mbuo juangc jienv koi ziangh hoc, yie mbuo cien hnamv nyei Die, Ziouv Tin-Hungh aac, meih za'gengh puix duqv ceng, puix duqv taaih, weic zuqc meih zeix maanc muotc cuotv daaih, maanc muotc ei meih nyei za'eix duqv zeix cuotv daaih yaac duqv ziangh jienv. Ziouv Tin-Hungh aac, hnangv nor weic zuqc za'gengh puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. Tov Ziouv bun lungh ndiev fingx-fingx mienh nyungc-nyungc ga'naaiv oix zuqc ceng Ziouv nyei mengh, weic zuqc za'gengh puix duqv ceng, weic zuqc Ziouv zeix daaih bun yie mbuo baamh mienh maaih maengc ziangh. Nyungc-nyungc da'faanh maaih qiex tauv nyei ga'naaiv yietc zungv Ziouv zeix daaih bun maaih maengc ziangh yiem naaiv seix zaangc. Ziouv aac, dorh ziec Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo oix zuqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo oix zuqc taaih Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv tengx jienv mbuo ih hnoi zoux nyei nyungc horpc Ziouv nyei za'eix, yaac tengx jienv Ziouv nyei bou Yauh Sing bun ninh maaih qaqv nyei zunh doz. Yaac mv daan yiem naaiv hnangv, norm-norm jiu-baang yietc zungv ih hnoi juangc jienv ceng Ziouv nyei mengh. Tov Ziouv tengx jienv dauh dauh puix duqv ceng, puix duqv taaih Ziouv, yaac bun dauh dauh Ziouv nyei zunh doz mienh, Ziouv nyei gong mienh, bun ninh maaih qaqv nyei zunh doz, dorh jiu-baang, dorh yie mbuo lingh wuonh haih henv haih hlo yiem Ziouv Tin-Hungh. Dorh ziec Ziouv oc. Zai mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Yie nyei maengc yie fungx bun Ziouv, tov meih nzauh yie cing-nzengc daaih. Yie hnoi-hnoi oix lorz ziangh hoc, dorh ziex ceng yie nyei Njoux Ziouv, dorh ziex ceng yie nyei Njoux Ziouv. Yie nyei nyaanh caux yie nyei jiem, yietc zungv fongc horc bun Ziouv ganh. Yie nyei cong-mengh hiuv haaix nyungc, zorqv bun meih sueih meih ganh longx, zorqv bun meih sueih meih ganh longx. Yie hnyouv hnamv haic nyei nyungc-nyungc, yietc zungv yie dorh daaih bun Ziouv. Fungx yie ganh zoux meih nyei bou, tov meih zipv yie zoux yie Ziouv, tov meih zipv yie zoux yie Ziouv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie mingh cien hnamv norm Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, Ziouv aah! Ih hnoi yie mbuo duqv gapv jienv yiem naaiv ceng Ziouv, taaih Ziouv, laengz zingh haic Ziouv, bun maengc ziangh bun qiex tauv, bun yie mbuo hnoi-hnoi haih mingh haih daaih. Yie mbuo mv zuqc bueix jienv wuov, yie mbuo mv zuqc zueiz jienv wuov, yie mbuo haih yangh jauv haih gorngv waac. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Mangc buatc ziex norm dorngx butv baengc nyei mienh yiem jienv gengh buatc korv-lienh haic ninh mbuo mv haih yangh mv haih mingh. Mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh caux bun yie mbuo mv zuqc zueiz ndau, bun yie mbuo hnoi-hnoi haih mingh haih daaih. Dongh yie mbuo nyei zinh nyaanh Ziouv ceix bun yie mbuo duqv nyei, yie mbuo zorqv deix bun Ziouv zoux Ziouv nyei gong, bun longc haih yiem gormx naaiv lungh ndiev, haih tengx haengh douh mingh norm-norm dorngx. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic. Dongh mv haih zoux gong nyei yaac Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo, yaac haih duqv daaih longc, haih duqv daaih nyanc, yungz yie mbuo maengc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, nyungc-nyungc Ziouv Tin-Hungh nyei en bun yie mbuo. Laengz zingh haic dongh haih zoux gong nyei wuov deix yaac tov Ziouv yaac tengx jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih qaqv nyei, mv haih zoux nyei aqv, hiuv duqv Ziouv yaac korv-lienh yie mbuo. Dongh maaih ziex dauh mv haih zoux mv duqv nyei, Ziouv yaac korv-lienh. Ziouv aac, laengz zingh haic oc. Yie mbuo hnangv nor daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Ih ndorm nyei hoc-dauh gengh jienv nyei norm hoc-dauh bun taux mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh wuov Gong-Zoh Sou da'3 zaang, doqc ndaauv deix nyei mv baac gorngv nangv deix nyei oc. Gong-Zoh Sou da'3 zaang da'1 yiemc mingh taux 20 yiemc. Mbuo Mienh nyei sou yiem wuov 1603 wuov minc. Ih ndorm nyei hoc-dauh yie gorngv oc, mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih oc. Liuz nor, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi mingh wuov Gong-Zoh Sou da'3 zaang da'1 yiemc. Yie doqc mbuo yietc zungv juangc jienv mangc oc. Mbuo dorh Ging-Sou deix mbuo koi daaih mbuo juangc jienv mangc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Maaih hnoi njiec aanx buo norm ziangh hoc se doix zuqc mingh daux gaux nyei ziangh hoc. Bide caux Yo^han mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Maaih dauh yiemh toi waaic zaux mbai nyei mienh. Mienh hnoi-hnoi dorh ninh mingh zueiz jienv zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei gaengh ndaangc, dongh mienh heuc Gaengh Nzueic wuov diuh gaengh, gan bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei mienh tov nyaanh. Da'3 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Buatc Bide caux Yo^han bieqc wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv, ninh ziouc gan ninh mbuo tov nyaanh. Ninh mbuo nuqv-nuqv nyei mangc jienv zaux mbai nyei mienh. Bide gorngv, Mangc yie mbuo maah! Ninh ziouc mangc, laaic duqv ninh mbuo oix bun haaix nyungc mv bei. Mv baac Bide gorngv mbuox ninh, Jiem nyaanh yie maiv maaih oc. Mv baac yie maaih nyei yie oix bun meih. Dengv Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu Giduc nyei mbuox, jiez sin daaih yangh jauv maah! Bide ziouc nanv jienv wuov laanh mienh nyei mbiaauc jieqv buoz, ken ninh jiez sin daaih, souv jienv zaux-benv caux zaux-mueic liemh zeih henv daaih maaih qaqv. Ninh biu jiez sin daaih jiez gorn yangh jauv aqv. Ninh ziouc gan Bide caux Yo^han bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Mbuo buatc lorqc, Tin-Hungh zorc longx ninh daaih, ninh mingh zaangc Tin-Hungh. Yangh jienv mingh, biu jienv mingh, ndongc haaix a'hneiv oc, duqv hiuv buatc Tin-Hungh nyei qaqv, ceng jienv Tin-Hungh mingh. Sienx Tin-Hungh mienh oc, zieqv duqv Tin-Hungh. Zuangx mienh buatc yangh jienv jauv ceng Tin-Hungh, ninh mbuo zieqv duqv gorngv se dongh a'loc yiem Gaengh Nzueic nyei gaengh ndaangc tov nyaanh wuov dauh mienh. Zuangx mienh za'gengh mbuoqc horngh haic, hnamv maiv mengh baeqc naaiv laanh mienh nyei jauv-louc. Se gorngv mbuo nyei maengc duqv goiv yienc oc, duqv nyiemz fingv jiez daaih, duqv yienc liuz naaic, mbuo buatc nyei oc, ga'nyiec nyei mienh zieqv duqv, hnamv mengh baeqc zoux haaix nyungc zinh ndaangc buatc ninh zueiz jienv wuov tov nyaanh. Ih zanc naaiv buatc hnangv nor jiez sin daaih biu jienv ceng jienv Tin-Hungh mingh. Bide yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv zunh doz, ninh gorngv, Naaiv laanh mienh corc nanv jienv Bide caux Yo^han wuov zanc, zuangx mienh mbuoqc horngh haic, ziouc tiux jienv mingh lorz ninh mbuo yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv ga'nyiec wuov qongx, mbuox heuc Saa^lo^morn nyei Bingx Laangh Dorngx. 12 yiemc. Bide buatc zuangx mienh hnangv naaiv nor daaih mangc, ziouc gorngv mbuox ninh mbuo, Mienh mbuoqc horngh gorngv buatc mv dauh mienh oc, Tin-Hungh hnangv nor zoux gong yiem ninh nyei maengc liuz. Maaih deix mbuo yiem naaiv mbuo hnamv jienv gorngv, gorngv taux mv dauh mienh zaux mbai mienh zueiz jienv wuov tov nyaanh. Mbuo maaih ziex laanh mienh oc, mbuo nyei zaux mv mbai, mv baac mbuo nyei lingh wuonh mbai mingh, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh bun mbuo fingv jiez daaih. Bide naaic gaax ninh mbuo, dongh mienh camv nyei buatc taux ninh mbuo, Mbuo weic haaix diuc mbuoqc horngh naaiv deix sic? Meih mbuo qaqv mangc yie mbuo, laaic yie mbuo, longc yie mbuo ganh nyei qaqv, fai yie mbuo gan duqv longx Tin-Hungh cingx daaih haih bun naaiv laanh mienh yangh jauv fai? Naaiv jienv nyei ih gitv lungh ndiev mbuo buatc sienx Tin-Hungh mienh oc. Camv nyei ih gitv lungh ndiev mbuo buatc nyei maaih ziex nyungc ninh mbuo qiemx zuqc zorc baengc. Ninh mbuo laaic duqv norm dorngx haih zorc baengc, laaic duqv norm dorngx haih zorc baengc, mingh wuov lorz mienh tengx ninh mbuo zorc baengc. Sienx Tin-Hungh mienh oc, Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv haih tengx, mv zeiz mienh. Zorqv gengh zien gan longx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo nuqv taux Tin-Hungh, mv zeiz ninh mbuo ganh hnangv Bide caux Yo^han nor. Mbuo laaic duqv yie mbuo haih zoux fai laaic duqv yie mbuo gan longx Tin-Hungh daaih, mv dauh mienh nyei baengc se daaih longx, mv zeiz oc. Maiv zeiz. Se Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv nyei Tin-Hungh, yaac zoux mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh wuov dauh. Nuqv taux Tin-Hungh oc. Mv zeiz Tin-Hungh nyei bou, mv baac nuqv taux Tin-Hungh. Yesu duqv njang-laangc, meih mbuo yaac zorqv ninh jiu bun mienh daix. Bilaatv dingc hnyouv bungx Yesu, mv baac meih mbuo yiem Bilaatv nyei nza'hmien ngaengc jienv. 14 yiemc. Meih mbuo nqemh maiv longc cing-nzengc baengh fim nyei wuov dauh daaux nzuonx tov Bilaatv bungx daix mienh wuov dauh bun ninh mbuo. Mbuo jangx duqv oc, zinh ndaangc Bilaatv naaic gaax bungx haaix dauh cuotv, bun bungx daix mienh fai bungx Yesu, ninh gorngv heuc bungx daix mienh wuov dauh mienh. 15 yiemc. Meih mbuo daix bun mienh maaih ziangh maengc wuov dauh, mv baac Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih, Yesu Giduc oc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, ninh pa'nangh daaih. Yie mbuo ziouc weic naaiv deix sic zoux zorng-zengx. Se ninh nyei mbuox nyei qaqv bun naaiv laanh mienh zaux mbai nyei mienh henv daaih. Qaqv se yiem Tin-Hungh nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, maiv zeiz yiem mbuo baamh mienh. Meih mbuo buatc nyei caux hiuv nyei, yiem naaiv laanh mienh cuotv daaih nyei sic se weic sienx Yesu nyei mbuox. Mv zeiz gorngv mingh norm dorngx mingh norm dorngx mbuo haiz oc, zunc naaiv zunc wuov, lorz Tin-Hungh zorc ninh mbuo. Mv baac Tin-Hungh nyei mbuox mv gunv yiem haaix baac mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou oc, maaih ziex dauh mienh gorngv, Yie mbuo mv puix duqv Yesu daaih yie mbuo nyei biauv. Gorngv hnangv ziouc longx aqv. Yesu gorngv mbuoqc horngh haic maaih nyungc sienx fim. Weic sienx kaux Yesu, naaiv laanh mienh cingx daaih longx nzengc, hnangv meih mbuo yietc zungv buatc jienv nor. Bide caux Yo^han gorngv, Jiez sin daaih maah! Ninh ganh oix zuqc sienx gorngv ninh haih jiez sin oc. Ninh maaih sienx fim yiem Tin-Hungh, weic zuqc ninh sienx Yesu ninh se duqv longx. Zuangx gorx-youz aac, yie hiuv duqv meih mbuo, ninh gorngv taux mbuo yietc zungv mienh oc, Zuangx gorx-youz aac, yie hiuv duqv meih mbuo caux meih mbuo nyei jien zoux bun Yesu se laaix meih mbuo maiv hiuv duqv cingx zoux. Zinh ndaangc Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh gorngv Giduc oix siouc kouv, ih zanc ninh longc naaiv nyungc za'eix bun naaiv deix waac cuotv daaih zien nyei. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Da'yietv nyungc, mbuo mangc taux mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh sortv guangc mbuo nyei zuiz. Da'nyeic nyungc, da'faam nyungc oc, Ziouv ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc nyiemz fingv jiez daaih. Mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Mbuo hnangv naaiv haih zoux hnyouv nyiemz fingv jiez daaih oc. Ninh gorngv taux buo nyungc, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh sortv guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo ziouc maaih ziangh hoc Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih. Laengz zingh meih, meih kungx meih nduqc dauh hnangv haih bun yie mbuo nyei hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Yie mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc yie mbuo nyei hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Maaih ziangh hoc yie mbuo mau, maaih ziangh hoc yie mbuo buangh zuqc naanc zingh, maaih ziangh hoc yie mbuo buangh zuqc kuonx naanc nyei jauv, maaih ziangh hoc yie mbuo buangh zuqc ging-borqc. Zaangc Diex, weic naaiv yie mbuo qiemx zuqc yie mbuo nyei maengc, qiemx zuqc Ziouv fingv yie mbuo nyie daaih, bun yie mbuo haih jorm hnyouv fu-sux Ziouv, bun yie mbuo zieqv duqv Ziouv se dongh haaix dauh, bun yie mbuo zieqv duqv yie mbuo ganh nyei zuiz, bun yie mbuo haih fioux yie mbuo ganh cing-nzengc daaih, ziepc zuoqv gan longx Ziouv. Zaangc Diex, Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, ih hnoi se mv zeiz za'bouc, mv baac Ziouv lengc jeiv nyei ken yietc zungv mienh muoz nzuonx daaih, oix bun ninh mbuo haiz taux Ziouv nyei waac, oix bun ninh mbuo nyei hnyouv haih nyiemz fingv jiez daaih, oix bun ninh mbuo haih zieqv duqv Ziouv, oix bun ninh mbuo norm-norm ziangh hoc ziangh yiem Ziouv nza'hmien. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo ih ndorm, zoux yie mbuo fin-saeng, bun yie gorngv nyei waac mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac. Gorngv daaih Ziouv nyei mienh haih haiz, bun ninh mbuo haih koi ninh mbuo hnyouv daaih zipv Ziouv nyei waac, daaih haih dorh mingh longc duqv horpc yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic ih ndorm ninh mbuo duqv haiz nyei, Zaangc Diex, ninh weic zuqc ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, bun ninh mbuo nyei maengc gengh haih nyiemz fingv jiez daaih. Yie laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux hnyouv nyiemz fingv jiez daaih wuov joux waac oc, maaih dauh zunh doz mienh ninh porv mengh taux naaiv joux eix leiz ninh hnangv naaiv gorngv, hnyouv nyiemz fingv jiez daaih nyei eix leiz se hnangv naaiv. Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih se Tin-Hungh ganh fingv ninh nyei naamh nyouz nyie daaih, bun ninh mbuo jorm hnyouv taux zien leiz, yaac taux Tin-Hungh nyei njang-laangc, buatc ganh nyei zuiz, gamh nziex taux deic nyuoqc nyei jauv, zieqv duqv Giduc nyei en-zingh, dongh ninh longc ninh ganh nyei nziaamv zuoqc mbuo, weic sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo yaac haih zieqv duqv Tin-Hungh se cing-nzengc, liuz mbuo yaac zoux cing-nzengc. Mbuo yaac jorm hnyouv gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh, ceng baaix Tin-Hungh. Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih nyei mienh hnangv nor fangx bun mbuo mangc taux naaic. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnangv nor. Liuz da'yietv yie oix naaic gaax mbuo oc, hnyouv nyiemz fingv jiez daaih se mv zeiz dongh naaiv. Mv zeiz haaix nyungc oc. Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic mbuo mv sienx Tin-Hungh, mbuo mv gaengh haih hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Weic zuqc mbuo mv sienx Tin-Hungh naaic mbuo nyei lingh wuonh mv haih fingv oc. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei njang-laangc fingv mbuo. Mbuo oix zuqc ziangh jienv cingx daaih haih fingv. Gorngv taux fingv naaic mbuo buatc nyei oc, nzunc baav mbuo haiz cie viuh mv viuv nyei mingh. Liuz mbuo buatc maaih deix mienh ninh mbuo aav lamh daic, aav lamh daic haic, mbuo buatc Janx oc, ninh mbuo zorqv daaih yiem gu'nyuoz cie ga'naaiv, ninh mbuo zorqv i kuaaiv ga'naaiv faix daaih corc corc doic liuz, dorh mingh yietv an mienh nyei la'kuotv oc. An ninh mbuo la'kuotv liuz buatc ninh mbuo nyanc dangh. Nyanc dangh mbuo an camv nzunc deix oc, mbuo buatc an liuz buatc nyanc dangh nor buatc ninh mbuo tauv qiex, buatc bipv bipv daaih buatc ninh mbuo tauv qiex oc. Nor mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo corc mv gaengh daic dangx. Mv baac se gorngv ninh mbuo daic dangx mingh nor, mv gunv maaih ndongc haaix corc, ndongc haaix corc fongv la'kuotv oc, cui la'kuotv, mv daaih mv haih nangh aqv. Mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic mbuo mv haih fingv, weic zuqc Tin-Hungh mv gaengh bun mbuo nangh daaih. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih nangh daaih weic zuqc Ging-Sou yiem Lomaa Sou 5 zaang 12 yiemc mingh taux 14 yiemc, 17 yiemc, 6 zaang 23 yiemc gorngv mbuo benx zuiz-mienh. Zuiz jaax-zinh zuqc daic. Mbuo naaic mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh bun mbuo fingv jiez daaih, mbuo cingx daaih haih hiuv duqv gorngv hnangv haaix nyiemz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, qiemx zuqc fingv naaic weic zuqc mbuo sienx liuz Tin-Hungh jiez gorn naaic mbuo jorm hnyouv nyei. Mv baac mingh douc nor mbuo haiz namx jienv njiec, namx jienv njiec nor mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh bun mbuo fingv jiez daaih. Da'nyeic nyungc oc, mv zeiz gorngv jiu-baang fai mienh haih zoux duqv cuotv. Mv zeiz gorngv jiu-baang haih zoux oc. Maaih deix mienh gorngv, O, mbuo oix hnyouv nyiemz fingv jiez daaih nor mbuo mingh norm dorngx wuic nor bun mienh haih fingv jiez daaih. Yie haiz maaih deix mienh mbuo gorngv mingh hnyouv nyiemz fingv jiez daaih nyei wuic. Mv maaih haaix nyungc wuic, mv maaih haaix nyungc zunh doz mienh, mv maaih haaix nyungc jiu-baang haih bun mienh hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Kungx Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv haih bun mienh hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Naaiv naaic jienv yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, bun mbuo mangc taux naaic. Kungx Tin-Hungh ganh haih bun mbuo haih hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Weic naaiv oc, Tin-Hungh ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh mv bangc taux mbuo baamh mienh zoux nyei gong. Baamh mienh mv maaih haaix dauh haih bun diuh nyungc haih fingv jiez daaih. Weic naaiv yie bun mbuo mangc taux kungx Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv, baamh mienh mv haih zoux cuotv. Mv gunv mingh wuic fai, mingh jiu-baang fai, mingh dorngx fai, mv maaih haaix nyungc haih zoux duqv cuotv, cuotv liuz Tin-Hungh hnangv. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, bun Tin-Hungh sortv guangc mbuo nyei zuiz, Ziouv ziouc bun ziangh hoc bun mbuo nyei hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Mv zeiz baamh mienh haih bun, Ziouv nduqc dauh haih bun hnangv. Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic mv zeiz gorngv mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh mbuo mv haih fingv jiez daaih. Da'nyeic nyungc oc, mbuo qiemx zuqc sienx liuz Tin-Hungh, bun Tin-Hungh fingv mbuo nyei daaih, mbuo cingx daaih zanc-zanc haih fingv jiez. Da'nyeic nyungc oc, mv zeiz gorngv mingh norm jiu-baang fai mv dauh mienh haih zunh daaih nor bun yie haih fingv jiez daaih, fai mv norm wuic bun yie haih fingv jiez daaih, mv zeiz. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv. Da'faam nyungc oc, hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic mv zeiz gorngv oc, liemh zeih jorm hnyouv nyei sic, fai jorm camx baav, mv zeiz. Maaih deix mienh gorngv, O, yie duqv hnyouv nyiemz fingv jiez daaih loh, jorm i ziex hnoi, namx i ziex hnoi. Un-un wuov faaux faaux njiec njiec nyei. Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic yaac mv zeiz muonh nyei dorngx. Mienh gorngv oc, O, mingh norm dorngx naaiv gengh mienh camv gorx, gengh haiz jorm hnyouv gorx, muonh gorx, naaic mv zeiz gorngv hnyouv nyiemz fingv jiez daaih nyei jauv. Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih dangh mbuo mangc muonc gorngv haaix nyungc oc. Jiez gorn yie bun mbuo mangc taux gorngv mv zeiz hnyouv nyiemz fingv jiez daaih nyei ga'naaiv naaic hnangv nor. Mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, oix zuqc sienx Tin-Hungh cingx daaih haih hnyouv nyiemz. Mbuo oix zuqc mv zeiz gorngv jiu-baang haih zoux, baamh mienh haih zoux, mv zeiz gorngv yiem hnyouv fai gorngv jorm camx baav, mv zeiz gorngv muonh nyei sic fai mienh camv nyei dorngx haih fingv jiez daaih. Da'feix nyungc oc, mv zeiz gorngv mbuo mingh mbuox mienh gorngv, O, hnangv haaix nor haih fingv jiez daaih. Mv zeiz gorngv mbuo dorh mbuo ganh fongc horc. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv, O, yie hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic, yie dorh nyei maengc aengx mingh fongc horc nzunc Tin-Hungh. Zinh ndaangc yie gan gorngv Tin-Hungh, mv baac ih zanc yie leih go Tin-Hungh, yie fongc horc nyei maengc naaic benx hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, mv zeiz. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux hnyouv nyiemz fingv jiez daaih se mv zeiz gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh mv haih nyiemz fingv jiez daaih. Mv zeiz gorngv jiu-baang mienh haih zoux, mv zeiz gorngv yietc dauh mienh haih zoux, zunh doz mienh haih zoux, haih bun mienh haih fingv, mv zeiz. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv. Mv zeiz gorngv liemh zeih hnyouv jorm daaih oc, fai gorngv liemh zeih muonh nyei dorngx. Yaac mv zeiz gorngv oc, naaic yie dorh yie ganh nyei maengc aengx fungx bun Tin-Hungh. Mv baac hnyouv nyiemz fingv jiez daaih se haaix nyungc? Mbuo mangc oc, naaiv jienv nyei da'nyeic kang. Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih se lengc jeiv nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh zoux gong caux ceix fuqv yiem sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic lengc jeiv nyei ziangh hoc Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Ninh ceix fuqv oc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zieqv duqv gorngv kungx Tin-Hungh hnangv haih zoux. Gong-Zoh sou da'nyeic zaang mbuo buatc nyei oc, hnyouv nyiemz fingv jiez daaih mbuo buatc oc, mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Mbuo buatc Singx Lingh oc njiec daaih zoux mbuoqc horngh nyei gong. Mv zeiz hnangv ih zanc mbuo buatc nor, maaih sienx ziex nyungc jaav yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei saengv naaiv, ninh mbuo gorngv Singx Lingh njiec daaih zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, zoux king njiec daaih hnangv juqv nor njungx. Naaic mv zeiz oc. Singx Lingh njiec daaih zoux mbuoqc horngh nyei gong, mbuo mangc ninh mbuo gorngv nyei waac, ninh mbuo gorngv caux Tin-Hungh gorngv nyei waac, fingx-fingx mienh haiz zieqv duqv ninh mbuo nyei waac. Mv zeiz hnangv ih zanc baamh mienh, ih zanc maaih camv nyei mienh hnangv nor sienx hnangv nor, mv zeiz hnangv nor. Mbuo buatc nyei oc, zien hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic Tin-Hungh oc lengc jeiv nyei zoux gong yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc, lengc jeiv nyei ceix fuqv yiem mbuo nyei maengc. Singx Lingh njiec daaih zoux mbuoqc horngh nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo qiemx haic Tin-Hungh hnangv nor zoux gong. Mv daan hnangv oc, mbuo buatc nyei, hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic, ganh caux Tin-Hungh buangh. Naaiv naaic janx nyei waac gorngv taux gorngv oc, personal encounter with Holy God. Mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh haaix dauh oc. Maaih camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo laaic duqv Tin-Hungh naaic benx mbuo zunc nzuih nyei mienh. Tengx yie naaiv, tengx yie wuov, zoux naaiv bun yie, zoux wuov bun yie. Mv baac mbuo mv zieqv duqv cing-nzengc nyei dauh Tin-Hungh. Mbuo zieqv duqv cing-nzengc nyei dauh Tin-Hungh nor, mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic, mbuo zanc-zanc zieqv duqv yiem ninh nza'hmien gorngv ninh se dongh haaix dauh. Ganh caux Tin-Hungh buangh, Tin-Hungh naaic ninh dorh ninh zien leiz daaih tiuv taux dongh jaav nyei leiz, dongh mbuo bieqc hnyouv dorngc nyei leiz yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh mv zeiz laauc yaangh siang-leiz bun mbuo oc. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv oc, haaix zanc maaih jiu-baang camv gorngv ninh mbuo sienx, ninh mbuo gorngv, O, Tin-Hungh njiec daaih zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, gorngv ziex nyungc zoux, king ndau mingh zoux ziex nyungc, gorngv daaih maiv haaix dauh hiuv duqv. Naaiv hnangv haih ceix duqv jiu-baang oc, Ging-Sou gorngv. Mv daan naaiv hnangv oc, mbuo buatc nyei, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic njiec daaih oc, Tin-Hungh mv zeiz bun mbuo maaih laauc yaangh siang-nyungc. Haaix nyungc Tin-Hungh oix bun mbuo hiuv duqv, Tin-Hungh fiev jienv yiem mv buonv Ging-Sou. Tin-Hungh gorngv mv maaih haaix dauh haih jaa siang-waac bieqc, mv maaih haaix dauh aengx haih zorqv cuotv yiem naaiv Ging-Sou. Se gorngv haaix dauh jaa waac bieqc zorqv cuotv yiem naaiv Ging-Sou, Tin-Hungh oix zorqv cuotv dauh mienh nyei mbuox yiem naaiv ziangh maengc daan. Weic naaiv Tin-Hungh nyei waac ninh oix hiuv duqv haaix nyungc bun mbuo hiuv duqv naaic, ninh fiev mengh yiem naaiv mi'aqv, mbuo zuqc hoqc hnangv. Hnyouv nyiemz fingv jiex daaih naaic, mbuo maaih hnyouv ngorc taux Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh laauc yaangh taux ninh nyei waac bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gengh maaih hnyouv zieqv duqv ninh nyei waac, maaih hnyouv ei ninh nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo maaih dorngc camv yiem mbuo nyei maengc oc. Maaih ziex norm dorngx mbuo dorngc, mbuo mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx daaih mbuo hnyouv namx, mbuo sienx daaih mbuo benx un-un nyungc mienh. Mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh ninh mv oix bun mbuo un-un nyei mienh. Mbuo jorm nyei oc, fai mbuo namx nyei. Un-un naaic ninh mv oix. Wuov nzunc hnoi nor, mbuo mv oix ninh liev mbuo cuotv, mbuo jiez gorn jorm hnyouv caux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo jiez gorn jorm hnyouv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo mv zeiz zieqv duqv siang-leiz fai zipv siang-lingc oc, mv baac dongh wuov lingc leiz dongh Tin-Hungh fiev ziangx yiem naaiv Ging-Sou bun mbuo dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn ei Tin-Hungh nyei waac. Hnyouv nyiemz fingv jiex daaih naaic, Janx nyei waac nzutv zunv naaic hnangv nor gorngv oc. Hnyouv nyiemz fingv jiex daaih naaic, yietc hnoi nyei tin-dorngh nyei njang-laangc yiem naaiv baamh gen. Maaih eix leiz gorngv, se gorngv mbuo hnamv taux mbuo haih bieqc hnyouv taux nor gorngv nduov a'hneiv nduov orn-lorqc nyei ziangh hoc, hnangv dih hnoi mbuo duqv taux tin-dorngh nduov njien-youh nduov orn-lorqc, mbuo zanc-zanc buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo ziangh naaic hnangv nor, hnangv mbuo yiem wuov tin-dorngh mv baac mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, hnangv gorngv ih zanc orn-lorqc ziangh hoc naaic hnangv mbuo yiem wuov tin-dorngh mi'aqv, mv baac mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc. Hnyouv nyiemz fingv jiex daaih nyei mienh naaic hnangv nor. Yietc norm ziangh hoc hnangv yiem wuov tin-dorngh nor, orn-lorqc haic. Yietc norm ziangh hoc yiem wuov tin-dorngh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Yietc norm ziangh hoc hnangv yiem wuov tin-dorngh nor, mbuo gan longx Tin-Hungh. Hnyouv nyiemz fingv jiex daaih naaic hnangv nor. Mbuo mangc taux oc, mv zeiz hnyouv nyiemz fingv jiex daaih naaic haaix nyungc. Hnyouv nyiemz fingv jiex daaih naaic haaix nyungc. Liuz da'faam nyungc oc, yie bun mbuo mangc taux weic haaix nyungc mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiex daaih. A'jang mbuo doqc taux Gong-Zoh sou da'faam zaang mbuo buatc nyei oc, yie oix bun mbuo mangc fangx longx nyei fangx oc. Mv dauh mienh naaiv ninh zaux waaic mingh. Ninh zaux waaic mingh oc, ninh mbuo dorh ninh mingh wuov tov nyaanh nyei dorngx, hiuv duqv gorngv mienh mingh wuov buoqc zaangc Tin-Hungh nor, ndongc haaix mienh yaac hnyouv gauh longx deix, hnyouv gauh ndaauv deix, buatc ninh yiem wuov nor tov nyaanh nor daaih mienh gauh hnyouv ndaauv deix bun ninh. Ninh zueiz jienv wuov, ninh zaux mbai mingh mv haih dongz. Ninh zueiz jienv wuov tov, ninh hnamv jienv gorngv ninh oix duqv nyaanh, mv baac ninh duqv nyei gauh longx jiex nyaanh. Mbuo jangx jienv oc, mbuo mienh maaih ziex dauh mbuo zueiz jienv naaiv. Zien nyei lorqc, mbuo nyei maengc naaic mbuo mv mbai, mbuo nyei zaux mv mbai, mv baac mbuo nyei lingh wuonh mbai. Mbuo nyei hnyouv naaic mbai, mbuo maengc naaic mbai mi'aqv. Ga'nyiec mbuo haih yangh jauv nyei, mv baac gu'nyuoz yiem mbuo hnyouv naaic mbuo mbai mingh, mbuo mv haih dongz, mbuo mv haih mingh haaix. Mingh haaix nyungc mbuo zuqc bangc taux mienh, mingh haaix ndau mienh zuqc dorh mbuo mingh, mingh taux ndau mienh zuqc dorh mbuo mingh, zueiz jienv tov hnangv, mbuo mv haih zoux haaix nyungc weic mbuo ganh. Mv baac ninh zueiz jienv tov oc, mv baac ninh buatc mv deix i dauh mienh taux daaih. Ndongc haaix aac, ninh mbuo mingh daux gaux ziangh hoc nor, ndongc haaix ninh mbuo hnyouv gauh ndaauv deix, bun yie maah. Ninh mbuo gorngv, Jiem nyaanh yie mv maaih bun meih. Meih hnamv ganh dauh mienh nyei hnyouv hnangv nor, yie tov jiem nyaanh nyei mienh. Ninh mbuo gorngv, Jiem nyaanh mv bun, mv maaih jiem nyaanh haaix nyungc bun yie oc. Mv baac ninh mbuo gorngv oc, Maaih nyei, yie bun meih oc, bun meih haih tengx meih ganh, bun meih haih jiez sin daaih yangh jauv. Weic Yesu nyei mbuox heuc meih yangh jiez sin yangh jauv daaih. Ging-Sou gorngv ninh zaux-mueic nongx daaih, bun ninh jiez sin daaih haih yangh jauv. Ninh a'hneiv gorx, ninh fingv jiez daaih, ninh nzang jiez daaih, ninh zieqv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, zieqv duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz. Ninh a'hneiv gorx jiez sin daaih nanv jienv ninh mbuo buoz biu jienv mingh. Maaih ziex dauh duqv hiuv Tin-Hungh daaih mv a'hneiv, mv zeiz hnangv nor. Se gorngv meih nyei hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic, meih nyei hmien gengh buatc njang-laangc nzengc, weic zuqc meih zieqv duqv Tin-Hungh. Meih nyei m'zing duqv nqoi daaih duqv buatc dongh wuov maaih njang-laangc wuov dauh Tin-Hungh. Meih ziangh meih nyei maengc naaic, meih ziangh yiem ih gitv lungh ndiev, mv baac meih mangc taux hoz nqaang nyei ziangh hoc, meih nyei hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Mienh mv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Mienh buatc gorngv, Ov, dauh mienh zinh ndaangc haaix zanc naaic hnoi-hnoi buatc ninh zueiz jienv tov nyaanh, ih hnoi gorngv buatc zoux haaix nyungc, ninh mbuo oix hiuv duqv taux gorngv zoux haaix nyungc weic meih nyei maengc, ninh mbuo oix hiuv duqv taux dongh meih sienx nyei. Weic haaix nyungc mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih? Weic zuqc mbuo nyei maengc oc, mbuo zipv liuz Tin-Hungh, mbuo a'hneiv Tin-Hungh nyei, mbuo mv a'hneiv biu jienv mingh ceng Tin-Hungh, mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv dauh mienh oc, ninh a'hneiv gorx horpc zuqc nor. Maaih mienh oc, duqv Tin-Hungh zorc longx nor, ninh mbuo nzuonx ninh mbuo biauv mi'aqv. Maaih ziex dauh hnangv nor. Mienh naaic gaax haaix dauh zorc meih, mv hiuv duqv aqv. Hiuv duqv gorngv maaih dauh mienh tuix wuov nzueic naaiv jienv yie, maaih dauh mienh heuc yie mingh nzaaux m'zing. Maaih ziex dauh mienh oc, ninh mbuo oix Tin-Hungh zorc longx, ninh mbuo liuz ninh mbuo nzuonx biauv mingh. Mv zieqv duqv mingh zaangc Tin-Hungh, mv ceng Tin-Hungh, mv a'hneiv jienv, mv bun mienh zieqv duqv njang-laangc jauv, mv zieqv duqv fingv nyei jauv. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh bun mbuo hnyouv nyiemz fingv jiex daaih. Hnangv haaix nor haih dongh haaix nyungc mienh qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiex daaih? Yie nzutv zunv gorngv camv gorqv. Mbuo mangc gaax, dongh nyungc mienh qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiex daaih. Mbuo mv hnamv Tin-Hungh hnangv zinh ndaangc nor hnamv. Dongh nyungc mienh qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiex daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo jorm hnyouv gorqv mbuo duqv Tin-Hungh nzaaux mbuo nyei zuiz, duqv Tin-Hungh bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, duqv Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, mbuo duqv zaangc Tin-Hungh, duqv hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo a'hneiv gorx dongh norm ziangh hoc, mv baac ih zanc mbuo lauh daaih mbuo hnyouv namx taux Tin-Hungh. Mbuo mv hnamv Tin-Hungh hnangv zinh ndaangc nor, dongh nyungc mienh qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiex daaih. Maiv maaih hnyouv oix daux gaux nyei mienh qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiex daaih. Haiz maengc maiv lamh longc nyei mienh, haiz hnyouv namx nyei mienh, haiz baamh gen nyei jauv gauh maaih mueiz deix Tin-Hungh nyei jauv nyei mienh, dongh nyungc mienh qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiex daaih. Haiz mv gamh nziex sin zinx taux Tin-Hungh nyei waac, taux Tin-Hungh nyei Ging-Sou, yiem cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic mv gamh nziex, diuh nyungc corc gamh nziex deix, dongh nyungc mienh qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiex daaih. Gunv taux ganh nyei maengc, gunv taux ganh nyei jauv, mv deix mienh qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiex daaih. Mbuo buatc nyei oc, gunv taux baamh gen nyei jauv, baamh gen guei baamh gen nyei jauv gauh camv deix, hnamv taux wuov tin-dorngh nyei jauv mv deix qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiex daaih. Nzauh taux mbuo ganh nyei maengc gauh camv deix, nzauh taux dongh mienh nyei lingh wuonh mv deix qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiex daaih. Se gorngv mbuo mv buatc Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc mv deix, mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiex daaih. Mbuo zuqc horpc zuqc hnoi-hnoi buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc hnoi-hnoi ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo naaic gaax wuov, hnangv haaix nor la'guaih yiem hnangv oc. Sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc maaih mouz deic nyei mienh, ziangh horpc zuqc ziangh mv daan gorngv maaih mouz deic nyei maengc hnangv, horpc zuqc maaih baac baac ziangh nyei maengc yiem naaiv seix zaangc, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv ziangh hoc se nangv bun taux ninh mbuo, ninh mbuo oix ziangh weic Tin-Hungh, ninh mbuo oix liuc leiz ninh mbuo nyei maengc weic bun haih siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Ninh mbuo horpc zuqc maaih nyungc mouz deic ziangh, ninh mbuo horpc zuqc buangv hnyouv gorx yietc hnoi mingh taux yietc hnoi naaic. Da'nyeic nyungc oc, dongh nyungc mienh qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiex daaih. Da'nyeic nyungc mbuo buatc oc, gorngv taux gorngv baamh gen nyei jauv gauh maaih mueiz deix Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv jienv nyei oc, Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zunv hnyouv lorz yiem wuov tin-dorngh nyei ga'naaiv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc nyei oc, Meiv Guoqv nyei zienh naaic baamh gen nyei ga'naaiv. Mbuo mangc taux hnangv dieh norm deic-bung oc, liemh zeih wuom yiemx nzengc oc, biauv nyungc-nyungc mv maaih, cuotv maengc ninh mbuo a'hneiv gormx fungc aqv. Liemh haaix nyungc jienv bun ninh mbuo oc? Wuom jienv bun ninh mbuo hnangv. Ih zanc naaiv wuom naaiv jienv bun ninh mbuo oc. Mv baac liemh zeih wuom yiemx nzengc nyungc-nyungc, wuom mv benx hopv, yietc nyungc mv benx nyanc, haaix nyungc jienv bun ninh mbuo? Wuom jienv haic bun ninh mbuo. Ninh mbuo la'kuqv mingh hnangv mbuo Meiv Guoqv deic-bung oc, la'kuqv mingh maaih yungz maengc nyei ga'naaiv hnangv Baulo gorngv, maaih nyanc maaih hopv maaih lui-houx zuqv, mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix. Mv baac weic zuqc mbuo mv buangv hnyouv, mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Dongh nyungc mienh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh fingv mbuo nyie daaih, bun mbuo zieqv duqv haaix nyungc jaaix nyei ga'naaiv yiem mbuo nyei maengc, haaix nyungc gauh jaaix jiex lingh wuonh nyei jauv. Maiv maaih. Se gorngv mbuo jiez gorn mv daan gorngv guei taux baamh gen jauv, mbuo buatc hanc taux baamh gen jauv hnangv oc. Mv baac mbuo buatc jiez gorn, mbuo buatc oc, camv nyei naaiv seix zaangc, jiu-baang ih zanc jiez gorn oc, mv heuc mienh daaih ei Tin-Hungh aqv. Mv baac dorh Tin-Hungh nyei waac mingh ei mienh aqv. Zunh dongh mienh oix haiz nyei, oix muangx nyei. Mv zeiz mbuox mienh taux gorngv Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, horpc zuqc hiuv nyei, heuc zuqc hnangv naaiv zoux. Ih zanc mbuo buatc oc, Meiv Guoqv deic-bung ih zanc maaih camv nyei jiu-baang ninh mbuo zunh taux mv maaih deic nyuoqc aqv. Se gorngv mv maaih deic nyuoqc naaic, mbuo zuqc hnangv naaiv sienx Tin-Hungh zoux hnyouv. Mv baac ninh mbuo gorngv, O, Tin-Hungh hnangv maaih lungh ndiev mienh, mv zuqc maaih deic nyuoqc. Se gorngv hnangv maaih Tin-Hungh naaic, maaih deic nyuoqc naaic, hnangv haaix haih hnamv? Hnangv naaic naaic meih zoux haaix nyungc waaic duqv nyei, mv zuqc dingc zuiz aqv. Mv maaih deic nyuoqc mv zuqc dingc zuiz naaic. Hnangv naaic yie naaic gaax ninh mbuo, hnangv naaiv sienx Tin-Hungh zoux hnyouv. Mv baac ninh mbuo hnangv nor njaaux mienh. Hnangv naaic ninh mbuo buangv hnyouv haic gorngv, O, yie zoux haaix nyungc sueih binc yie zoux. Zoux liuz mingh muangx ninh mbuo, ninh mbuo mv gorngv taux yie gorngv yie zoux nyei zuiz naaic zuqc mingh ndortv deic nyuoqc. Mv baac gorngv mbuox yie zoux naaic, mv baac Tin-Hungh hnamv yie nyei naaic, ninh mbuo gorngv daaih yie oix muangx gorx. Mv baac deix mienh ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Ging-Sou zungv fiev jienv mbuox ninh mbuo gorngv oc, yiem wuov Ti^mo^tai Sou ninh gorngv, Setv mueiz maaih mienh oix gorngv dongh bun ninh mbuo m'normh kuotv oix sietv nyei jauv. Mienh oix dorh ninh mbuo ganh mingh muangx dongh ninh mbuo zunh nyei, mv baac mv zeiz gorngv taux gorngv ninh mbuo horpc zuqc haiz nyei. Mv baac ninh mbuo mv doqc Ging-Sou aqv. Mingh taux naaic mv zuqc koi Ging-Sou zueiz jienv muangx mienh gorngv duqv mi'aqv. Ninh mbuo ganh mv zaah mangc. Mbuo mv zaah mangc, mbuo gorngv naaic horpc nyei oc. Mienh camv gorngv mienh muangx niaa. Ging-Sou ninh gorngv taux setv mueiz nyei hnoi maaih nyungc mienh camv. Se gorngv meih haiz hnangv nor, meih haiz oix dorh Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh nyei leiz daaih ei meih, meih haiz mv oix mingh ei Tin-Hungh nyei lingc, meih zuqc tov Tin-Hungh bun meih maengc haih nyiemz fingv jiez daaih. Da'faam nyungc oc, mbuo hiuv duqv zien leiz nyei yiem mbuo nyei m'nqorngv, mv baac mbuo nyei hnyouv mbuo mv ei Tin-Hungh. Dongh nyungc mienh yaac qiemx zuqc fingv jiez daaih oc. Mbuo hiuv duqv zien leiz nyei, mienh njaaux mbuo, mbuo haiz nyei, mbuo hiuv nyei. Mbuo haiz nyei, mienh gorngv daaih mbuo haiz nyei, mv baac mbuo mv dorh daaih ei yiem mbuo nyei maengc, mv dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo haih nyiemz fingv jiez daaih. Kungx haiz hnangv mv ei jienv zoux sienx maiv lamh longc bun mbuo. Mbuo kungx haiz yiem mbuo m'nqorngv, haiz yiem mbuo m'normh hnangv, mv baac mv yiem mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo gorngv taux gorngv haaix nyungc nyei mienh qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiez daaih oc, meih hnamv gaax maah. Ninh gorngv se gorngv mbuo oix mangc TV, mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc naaic oix nyiemz fingx jiez daaih, qiemx zuqc nyiemz fingx jiez daaih. Se gorngv mbuo oix mangc TV gauh camv deix, mbuo oix doqc Ging-Sou oc. Biux mengh gorngv Tin-Hungh waac naaic mv jienv bun yie, mangc mienh zoux muonh nyei jauv gauh jienv bun yie, yie mangc wuov naaiv gauh yaauc deix. Mv nyungc mienh yaac qiemx zuqc Tin-Hungh fingx jiez daaih. Maaih deix mienh gorngv mangc TV naaic maaih Ging-Sou njaaux taux naaic, maaih lorqc. Yie wuov Singx Nzung Sou, yie wuov Cong-Mengh Sou oc, Ndaawitv maaih ziex dauh ninh mbuo gorngv, yie zunv dingc nyei hnyouv goux jienv nyei m'zing, bun nyei m'zing mv mangc haaix nyungc dongh waaic nyei sic, bun nyei m'zing zunv dingc mangc Tin-Hungh hnangv. Yie laengz jienv nyei, laengz ngaengc waac bun nyei m'zing mangc longx nyei sic hnangv. Ih zanc mbuo mangc Meiv Guoqv deic-bung oc, maaih ziex nyungc dorh m'zing mingh mangc waaic nyei sic. Mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiez daaih. Mv daan hnangv, mbuo mangc oc, mbuo mangc Meiv Guoqv deic-bung, mbuo mangc liepc dongh mv puix zoux jiu-baang nyei gong nyei mienh zoux jiu-baang. Mbuo mangc Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo buatc taux mienh naaic gaax zoux haaix nyungc Meiv Guoqv deic-bung ih zanc njiec jienv mingh. Weic zuqc mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung oc, mv gunv zoux haaix nyungc mienh naaic baac, ninh mbuo zoux Tin-Hungh gong daaih zoux duqv. Ninh mbuo mv baac ei Ging-Sou njaaux yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'faam zaang, Tidatc Sou da'yietv zaang bun mbuo mangc taux. Gorngv heuc mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hnangv naaiv zoux, ninh mbuo mv gunv taux aqv. Haaix nyungc zoux duqv nyei. Naaiv mbuo buatc nyei oc, mbuo mangc taux Meiv Guoqv deic-bung naaic hnangv nor. Mv daan hnangv, mbuo mangc taux oc, dongh nyungc mienh qiemx zuqc Tin-Hungh fingx ninh mbuo hnangv. Mv baac mbuo buatc oc, zuiz yiem jiu-baang camv jienv faaux, camv jienv faaux. Mbuo mangc hnangv yiem deic-bung zuqc hoic deic-bung naaic, zuiz naaic zoqc jienv njiec, weic zuqc mbuo benx cing-nzengc nyei mienh horpc zuqc zuiz naaic zoqc jienv njiec. Mv baac mbuo zuiz daamv hlo jienv camv jienv faaux yiem mbuo jiu-baang, yiem mbuo deic-bung. Dongh naaiv oc, mbuo jiu-baang mienh qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiez daaih. Da'feix nyungc oc, zoux haaix nyungc mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiez daaih? Se gorngv mbuo mv nzauh, mbuo mv nyiemv taux zuiz nyei jauv. Mbuo buatc nzunc nzunc mbuo buatc nyei, mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo nyiemc Yesu, mbuo ndongc haaix maaih wuom-mueic cuotv yiem mbuo nyei m'zing oc. Mv gunv haaix dauh baac yie buatc hnangv nor, ninh mbuo hnyouv mun taux ninh mbuo zuiz, ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, meih zieqv duqv meih nyei zuiz nyei mienh naaic. Weic naaiv aqc duqv bun mbuo gengh se sienx Tin-Hungh zieqv duqv mbuo nyei zuiz oc, bun mbuo mv hnyouv mun taux mbuo nyei zuiz. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv yiem Singx Nzung Sou 119 zaang 136 ninh gorngv, Yie nyei wuom-mueic liouc njiec hnangv ndoqv nor, weic zuqc mienh maiv ei jienv meih nyei leiz-latc zoux. Hnyouv mun taux zuiz, wuom-mueic liouc hnangv ndoqv nor naaic, mv zeiz gorngv ndiepv diemv ndiepv diemv, gengh liouc liouc nyei njiec yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie naaic gaax mbuo oc, ziangh haaix ndongc haaix lauh jiez daaih aqv, mbuo nyei hnyouv mun taux zuiz dongh mbuo zoux nyei zuiz dorngc Tin-Hungh. Cing-nzengc Tin-Hungh, mv dauh Tin-Hungh naaiv ninh zeix lungh zeix ndau zeix mbuo daaih, bun ninh nyei ndoqc Dorn hnamv haic mbuo, njiec daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo zipv ninh daaih, mbuo sienx ninh nyei mienh, dongh mbuo zoux nyei zuiz naaic hnyouv mun taux haaix? Yie gorngv taux mbuo, Tin-Hungh gorngv taux mbuo zoux nyei zuiz bun Tin-Hungh ndongc haaix hnyouv mun. Yie gaav daaih mbuo gorngv taux Tin-Hungh nor, mbuo gorngv mbuo mv haih hnyouv yie gorngv taux mbuo fu'jueiv oc. Yie hiuv duqv mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh, maaih dorn nyei mienh yaac aengx ganh nyungc oc. Yie mv hiuv duqv zoux haaix nyungc fai oc, mbuo dauh dauh mienh mbuo haiz nongc dorn, duqv dorn haiz aengx ganh nyungc deix. Sieqv yaac fih hnangv nyei. Yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic sieqv caux dorn naaic fih ndongc nyei. Tin-Hungh bouh daaih fih hnangv oc. Tin-Hungh zeix daaih maaih Tin-Hungh fangx zeiv. Mv baac mbuo baamh mienh mbuo nzengc gorngv dorn oc. Yie maaih nduqc dauh dorn hnangv. Yie dauh dorn nor, haaix nyungc ninh qiemx zuqc dongh longx nyei sic naaic, yie daaih buatc ninh, ninh qiemx zuqc naaic, yie oix bun nzengc ninh nyungc-nyungc. Dongh longx nyei sic bun ninh mv deix. Mv baac maaih hnoi nor ninh gorngv mbuox yie oc, ninh caux jienv ninh mingh liuz yie gorngv taux haaix nyungc fai liuz ninh gorngv mbuox yie, ninh gorngv mbuox yie oc, ninh doic zungv gauh longx deix yie nor, ninh hnangv naaiv gorngv mbuox yie. Liuz ninh hnangv naaiv gorngv daaih yie hnyouv mun gorx, mv benx yiem gorx yie gorngv, yie nzamc taux yie gorngv, yie niouv cie torng meih mingh doqc sou. Yie jiez sin lungh njang jiez sin daaih mbenc meih hnaangx. Yie tengx meih zoux ziex nyungc, maaiz lui-houx bun meih, maaiz ga'naaiv nyanc bun meih, dorh mingh doqc sou, cingv bun meih mingh doqc sou. Meih qiemx zuqc haaix nyungc yie bun nzengc meih, bun biauv meih yiem, bun dorngx meih yiem. Meih fu haiz mv zieqv duqv nyei en-zingh. Gorngv mbuox yie gorngv meih doic naaic gauh longx yie. Liuz nqa'haav yie gorngv mbuox ninh, meih gorngv naaic maaih haaix nyungc eix leiz meih gengh zieqv duqv hnangv nor fai? Ninh gorngv ninh mv zeiz gorngv, o, ninh doic naaic gauh longx nzengc nyungc-nyungc yie. Ninh gorngv daaih taux mv kang naaiv, ninh gorngv ninh doic naaic hnangv nor gauh longx yie hnangv. Yie gorngv hnangv nor, maybe yie mangc gaax, se gorngv gengh meih doic gauh longx meih hnangv nor nor, deix baav yie hoqc zuqc hoqc meih doic mangc daaih, deix baav yie mv longx bun meih naaic. Nor yie haiz nyei hnyouv kuh yiem nzengc weic zuqc ninh hnangv nor gorngv daaih yie haiz hnyouv mun gorqv. Yie hnamv daaih jangx ninh mv zieqv duqv nyei en-zingh fai ni, yie ndongc naaiv hnangv nor zoux. Mv baac ninh gorngv ninh doic gauh longx yie, bun yie jangx taux Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh zeix meih daaih yiem ninh fangx zeiv. Ninh hnamv gorx meih, bun meih nyungc-nyungc dongh meih qiemx zuqc nyei, bun ninh qiex meih tauv, goux jienv meih, dorh jienv meih. Liuz ih zanc oc, meih zieqv mv duqv ninh. Meih gorngv mv nyungc, mv nyungc naaiv gauh jienv jiex ninh, naaiv naaic gauh jienv jiex ninh, mv nyungc naaiv gauh longx jiex ninh, meih oix mingh wuov gauh yaauc deix. Hnangv meih nyei fu'jueiv gorngv ninh laengz caux ninh doic gauh yaauc deix ninh caux meih, fai ninh laengz nongc ziangh hoc caux ninh doic gauh yaauc deix ninh oix caux meih. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, gengh nuqv taux hnyouv nzengc. Zoux haaix nyungc ni? Mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh bun mbuo nyiemz fingx jiez daaih, weic zuqc mbuo mv zieqv duqv naaic. Mbuo buatc ga'nyiec baamh gen nyei jauv, mbuo buatc maaih ziex nyungc nyei jauv, mbuo mv hnamv Tin-Hungh hnangv zinh ndaangc mbuo hnamv nor. Mbuo laaic duqv gorngv, mv nyungc naaiv daaih gauh longx deix bun yie haah, daaih mv nyungc naaiv gauh longx deix bun yie haah. Liuz mbuo mv daan gorngv deix baav mbuo mv gorngv cuotv, mv baac mbuo zoux sic daaih hnangv nor. Mbuo hnamv taux mun hnyouv jauv bun Tin-Hungh oc. Liuz m'hnoi yie zieqv duqv deix taux gorngv oc, yie zoux nyei sic naaic, gorngv taux mun taux Tin-Hungh nyei hnyouv hnangv haaix nor. Weic zuqc ninh zungv siev jienv ninh nyei maengc weic yie. Yie zungv siev hnangv nor oc, gengh dorh deix ninh hnangv, mv zuqc siev nyei maengc. Se gorngv yie zuqc zorqv norm nyei liepc zeiv bun ninh liuz nor, mangc gaax ninh hnangv nor, hnangv nyungc zeiv nyei nor maah. Hnangv gorngv yie zuqc zorqv nyei liepc zeiv bun ninh liuz, mv baac ninh mv longc ninh maengc daaih zoux longx nor, mangc gaax yie ndongc haaix korv-fiqv bun norm liepc zeiv ninh. Mv baac se gorngv yie zuqc aengx daic siev nyei maengc weic ninh liuz, mv baac ninh corc aengx mv ziangh longx oc, mv gan longx dongh yie njaaux nyei waac nor, mangc gaax ndongc haaix hnangv nor. Tin-Hungh hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi Tin-Hungh zieqv duqv naaic oc. Liuz yie jangx taux gorngv, O Ziouv, yie laengz zingh. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv Tin-Hungh njaaux camv nyei, ninh gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv die caux dorn nor. Yiem naaiv Cong-Mengh Sou ninh gorngv, Dorn aac, yie gorngv mbuox meih, dorn aac, yie gorngv mbuox meih, hnangv die caux dorn jiu tong nor, mbuo hiuv duqv deix naaic mbuo benx die nyei mienh, taux mbuo nyei fu'jueiv zoux nyei sic bun taux mbuo. Weic naaiv oc, se gorngv ih hnoi Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv nyiemz fingv jiez daaih nor, hnangv haaix nor cuotv daaih? Mbuo nyei maengc naaic hnangv haaix nor, gorngv mbuo nyei maengc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, fai mbuo nyei jiu-baang naaic hnyouv nyiemz fingv jiez daaih nor, mbuo jiu-baang naaic mienh buatc hnangv haaix nor? Zinh ndaangc nyei jiu-baang naaic hnangv nor dorh hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic. Yie oix bun mbuo mangc deix oc. Se gorngv mbuo nyei maengc, mbuo nyei jiu-baang nyei mienh duqv hnyouv nyiemz fingv jiez daaih oc, mbuo duqv tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, nyiemc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh sortv guangc mbuo nyei zuiz, bun mbuo nyei hnyouv nyiemz fingv jiez daaih nyei mienh, maaih nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, maaih nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo jiu-baang. Weic naaiv camv nyei oc, yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo baaux nyei nzung ih hnoi naaic mbuo gorngv taux nyiemc zuiz jauv. Mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh sortv guangc mbuo nyei zuiz, fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Liuz mbuo se daaih haih nyiemz fingv jiez daaih. Mbuo maaih ziex dauh nqaai lauh, maaih ziex dauh jiez gorn nqaai yiem yie nyei maengc fih hnangv nyei oc. Se gorngv yie mv faix fim nor, douc baav naaic mbuo nyei maengc naaic gengh benx haanz nyei ziangh hoc, gengh haiz mbuo nyei maengc naaic gengh haanz haic. Zoux haaix nyungc haaix jangx mv maaih Tin-Hungh qaqv, zoux haaix nyungc haaix jangx maiv lamh longc, zoux haaix nyungc haaix jangx mv maaih mouz deic, zoux haaix nyungc haaix jangx mv maaih eix leiz. Zuov taux mbuo nzuonx mingh lorz Tin-Hungh gorngv, Ziouv aah, yie zoux haaix nyungc hnangv nor? Tin-Hungh bun mbuo taux mbuo gorngv mbuo duqv leih Tin-Hungh. Mbuo mv ziangh jienv Tin-Hungh hnangv ndiangx-nquaah mv ziangh jienv ndiangx-gorn oc, hmei ndiangx oc. Liuz nor mbuo mv maaih wuom yungz mbuo, mv maaih Tin-Hungh waac yungz mbuo, mbuo nqaai jienv mingh. Zorngv mbuo dorh mbuo ganh mingh ziangh jienv wuov nor, mbuo aengx haih nyiemz fingv jiez daaih. Se gorngv mbuo hnyouv nyiemz fingv jiez daaih nor, maaih naaiv deix jauv cuotv daaih. Tin-Hungh nyei waac duqv bouh faaux. Tin-Hungh nyei waac duqv bouh faaux maaih eix leiz gorngv oc, mbuo jorm hnyouv doqc Tin-Hungh nyei waac. Yiem loz-ngaengc waac caux jienv siang-ngaengc waac mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc oc, se gorngv haaix zanc naaic baac mienh duqv ninh mbuo hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic, ninh mbuo jorm hnyouv doqc Tin-Hungh nyei waac. Maaih deix mienh gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic yie gengh doqc mv gaux, jaa doqc haaix jaa ndo, jaa doqc jaa ndo, doqc mv gaux, oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac duqv bouh faaux, maaih hnyouv ngorc, maaih hnyouv hoqc, maaih hnyouv doqc, maaih hnyouv ei Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv oix maaih hnyouv hiuv hnangv, ngorc taux hnangv, oix zuqc doqc, oix zuqc hoqc, oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Weic yiem naaiv Gong-Zoh sou da'2 zaang ninh gorngv, ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux leiz, yaac lomh nzoih jiu tong juangc jienv maeqv njuov yaac daux gaux. Gong-Zoh sou da'2 zaang 42 yiemc. Sienx nyei mienh jiez gorn ei Ging-Sou, sienx nyei mienh jiez gorn doqc Ging-Sou, sienx nyei mienh jiez gorn ei Ging-Sou, sienx nyei mienh jiez gorn ngorc Tin-Hungh waac. Yietc nyungc mbiuv bun taux mbuo gorngv zien sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, maaih nyungc mbiuv. Maaih hnyouv ngorc taux Tin-Hungh nyei waac, maaih hnyouv doqc taux Tin-Hungh waac, maaih hnyouv oix hiuv duqv Tin-Hungh waac. Naaiv benx yietc nyungc mbiuv gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Da'nyeic nyungc oc, sienx Tin-Hungh mienh ceng yaac taaih Tin-Hungh. Ninh mbuo jiez gorn gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Ninh gorngv ceng yaac taaih Tin-Hungh, ninh mbuo lomh nzoih a'hneiv. Gong-Zoh sou da'2 zaang 47 yiemc. Zien gamh nziex Tin-Hungh naaic se yiem sienx Tin-Hungh mienh oc. Zuangx mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Naaiv hnyouv nyiemz nyei mienh oc, zien sienx Tin-Hungh mienh, hnyouv nyiemz nyei mienh, ninh mbuo zieqv duqv da'yietv, ninh mbuo bouh Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo ei Tin-Hungh waac, ninh mbuo hoqc Tin-Hungh waac. Da'nyeic nyungc ninh mbuo taaih Tin-Hungh. Ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Ninh mbuo hnoi-hnoi gapv zunv daaih hoqc taux Tin-Hungh waac liuz ei jienv Tin-Hungh waac zoux weic zuqc ninh mbuo taaih, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Maaih ziex dauh hnangv yie gorngv nor, ziex dauh ninh mbuo sienx Tin-Hungh oc, ninh mbuo gorngv Tin-Hungh nor, mv baac ninh Tin-Hungh naaic ninh mbuo gorngv, ninh mbuo gorngv nyei waac caux Tin-Hungh naaic benx haaix jangx zunc nzuih mienh, benx haaix jangx ninh mbuo nyei nouh, mv zeiz benx ninh mbuo nyei Ziouv. Benx Ziouv nyei mienh mbuo gorngv nyei waac mbuo zuqc faix fim nyei hnangv nor gorngv caux mbuo nyei Ziouv. Mbuo haih ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn taaih Tin-Hungh naaic mbuo ziepc zuoqv nyei, mbuo a'hneiv nyei, mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv. Jiez gorn oc, hnangv zinh ndaangc yiem gong-zoh jiu-baang nor, jorm hnyouv gorngv daaih gorngv ninh mbuo hoqc taux hnangv, ninh mbuo yaac jorm hnyouv mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Weic zuqc ninh mbuo duqv daaih, ninh mbuo bingx jienv oc, kuv fienx naaic, zorngv meih gengh zipv daaih meih nyei hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic, bingx jienv yaac mv haih bingx mv mbueiz yiem meih nyei maengc. Hnangv dauh mienh zaux mbai mienh nor. Zaux mbai mienh zanc-zanc zueiz jienv wuov, haaix dauh zieqv duqv ninh nyei, jiez sin daaih biu, haaix dauh yaac zieqv duqv, bingx mbuox ninh nduov a'hneiv, a'hneiv gorx biu jienv mingh. Maaih haaix dauh duqv sienx liuz Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh maiv a'hneiv hnangv nor biu jienv. Duqv zaux mbai zorc longx liuz maiv a'hneiv. Duqv lingh wuonh mbai mienh duqv zorc longx fingx daaih maiv a'hneiv. Horpc zuqc a'hneiv gorx hiuv duqv mbu'ziex. Haaix zanc naaiv baac jiu-baang naaiv ninh mbuo koi nqoi daaih horpc zuqc mingh hoqc Tin-Hungh nyei waac. Hnyouv nyiemz nyei mienh hnangv nor. Naaiv laaic jienv nyei bun mbuo, mv daaih gorngv ninh mbuo ceng Tin-Hungh hnangv. Yiem gong-zoh jiu-baang naaic, jiez gorn nyei jiu-baang naaic, ninh mbuo lomh nzoih ceng Tin-Hungh, ninh mbuo a'hneiv Tin-Hungh, ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo ceng Tin-Hungh, ninh mbuo yiem puix Tin-Hungh, ninh mbuo ei Tin-Hungh. Corc mbuo mangc Gong-Zoh sou da'nyeic zaang mbuo buatc nyei, ninh mbuo gorngv mengh nyei naaiv naaic. Liuz liemh zeih mienh yaac zieqv duqv ninh mbuo nyei maengc. Maaih deix ninh gorngv sienx liuz Tin-Hungh oc, mbuo buatc nyei, gorngv taux jiex wuom nyei leiz, sienx liuz Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo jiex wuom nyei leiz oc. Sienx Tin-Hungh naaic mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx oc. Nzuih nyiemc mienh haiz, hnyouv sienx Tin-Hungh hiuv oc. Liuz mv baac liuz mbuo longc mbuo nyei maengc jiex wuom nyei leiz biux mengh gorngv taux gorngv mbuox mienh gorngv, zinh ndaangc yie longc nzuih nyiemc liuz nyei hnyouv sienx Tin-Hungh hiuv nyei, ih zanc yie zoux zorng-zengx bun mbuo buatc gorngv yie gengh sienx Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh. Ih zanc yie daic weic yie ganh nyei maengc, mv baac yie ziangh weic Tin-Hungh, jiex wuom nyei leiz. Yiem Gong-Zoh sou naaic, ninh mbuo haaix dauh sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ninh mbuo jiex wuom nyei leiz mi'aqv. Ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mienh zieqv duqv ninh mbuo nyei maengc oc. Ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo yaac duqv fingx jiex daaih, ninh mbuo zieqv duqv gorngv haaix nyungc jienv yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo mangc mv deix gong-zoh jiu-baang, siang-jiu-baang mv deix naaiv, mbuo mangc hnangv dauh mienh mbai nyei mienh nor. Haaix dauh zieqv duqv ninh nyei maengc, ninh nyei maengc naaic yienc mi'aqv, mv hnangv loz nor. Weic naaiv Ging-Sou gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx zienx daaih nyei. Da'nyeic nyungc mbiuv bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc, mv daan gorngv mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac hnangv, mv baac goiv yienc nyei maengc. Goiv yienc nyei maengc naaic benx yietc nyungc mbiuv gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei maengc. Meih mv haih gorngv meih sienx Tin-Hungh liuz meih maengc daaih loz daaih hnangv wuov nor loz nyei, naaic mv benx sienx oc. Ging-Sou ninh mengh nyei, ninh gorngv taux naaic, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Weic naaiv jienv nyei, yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo horpc zuqc gengh sienx Tin-Hungh, mv dungx nduov mbuo ganh. Mv zeiz gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, Yesu gorngv, Yie mv hiuv duqv meih mbuo. Mv zeiz gorngv meih hiuv duqv Ziouv, mv baac Ziouv hiuv duqv meih fai? Longc nzuih nyiemc mienh haiz nyei oc, longc hnyouv sienx oc, Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Ziouv gorngv longx haic bieqc daaih nyei bou, fai gorngv leih nqoi deix yie mv hiuv duqv meih. So se gorngv meih zien sienx Tin-Hungh mienh oc, meih liemh zeih yiem meih maengc naaic, mienh mangc duqv hiuv nyei, weic zuqc meih maaih goiv hnyouv nyei maengc, meih maaih goiv yienc nyei maengc yiem meih nyei maengc. Hnangv dauh mienh nor, mbai mienh jiez sin daaih, haaix dauh buatc jiex zinh ndaangc buatc ninh zueiz jienv mbai tov nyaanh nyei, a'jang yie bieqc zungv buatc ninh mbai zueiz jienv, ih zanc nor buatc ninh tiux jienv mingh, biu jienv mingh, ninh nyei maengc yie mbuo buatc zieqv duqv nyei, yie mbuo oix mingh mangc gaax zoux haaix nyungc. Jangx jienv wuov deix mienh zieqv gu'nyuoz gorngv ninh mbuo mingh zaangc Tin-Hungh nor, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv nor. Buatc dauh mienh nyei maengc yienc yiem naaiv gu'nyuoz. Fih hnangv nyei oc, yiem mbuo jiu-baang baac se gorngv meih nyei maengc yienc nor, maaih deix mienh daaih jienv naaiv caamx baav daaih jienv naaiv mv baac ninh mbuo buatc gorngv, Ov, meih nyei maengc hnangv nor nor, yie mv baac hiuv duqv dongh nyungc maengc. Hnyouv nyiemz fingx jiex daaih naaic, sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo aengx nzuonx mingh lorz Tin-Hungh, nzuonx mingh zieqv duqv Tin-Hungh, nzuonx mingh zoux nyei sic naaic dongh ninh mbuo zieqv duqv zinh ndaangc ninh mbuo nyei maengc dongh Tin-Hungh mouz deic, Tin-Hungh liuc leiz ziangx ninh mbuo horpc zuqc hnangv nor ziangh, ninh mbuo hnangv wuov nor ziangh. Naaiv jienv nyei bun mbuo da'feix nyungc, hnyouv nyiemz fingx jiex daaih yiem ninh mbuo nyei maengc oc, ninh mbuo oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh, yaac zuqc fioux ganh cing-nzengc. Zieqv duqv Tin-Hungh fioux ganh cing-nzengc, zieqv duqv ganh nyei zuiz, oix zuqc mv daan hnangv oc, mbuo zuqc yiem Tin-Hungh nza'hmien, sin zinc jienv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Ging-Sou gorngv mienh gamh nziex Tin-Hungh duqv bungx nqoi, mv baac mienh gamh nziex mienh zuqc zaeng koux hopv. Weic naaiv oc, yie mbuox Tin-Hungh gorngv, se gorngv haaix zanc yie maaih qangx mbuox Tin-Hungh nyei waac mienh, yie mbuox Tin-Hungh nyei waac mienh dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yie mv zeiz mbuox Tin-Hungh nyei waac mienh dongh ninh mbuo oix haiz nyei. Weic zuqc gorngv mbuox ninh mbuo oix haiz nor ninh mbuo a'hneiv nyei oc, mv baac naaic mv zeiz dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei, weic zuqc yie gamh nziex Tin-Hungh. Liuz wuov zuqc hnoi nor haaix zanc yie mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv, mv gunv yiem naaiv fai yiem haaix ndaauv baac, yie mbuox mienh dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz, weic zuqc Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei waac se yiem naaiv Ging-Sou. Naaiv jienv nyei bun mbuo gorngv taux naaiv oc, mbuo jiez gorn oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Ging-Sou ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh gorngv heuc ninh mbuo zoux haaix nyungc, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Yiem naaiv bun mbuo mangc taux nzutv zunv gorngv oc, mbuo maaih deix gorngv oc, mbuo fungc haih hnangv nor, mbuo nyei maengc fungc hnangv nor nyiemz, mbuo nyei jiu-baang naaic haih hnangv nor nyei fai? Haih hnangv nyei oc. Zinh ndaangc nyei jiu-baang, jiez gorn nyei jiu-baang hnangv nor, hnyouv nyiemz fingx jiex daaih. Singx Lingh njiec yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv, mv daaih njiec yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Singx Lingh oc, dorh jienv ninh mbuo nyei maengc. Mbuo yaac fih hnangv oc, se gorngv mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo nyei maengc, mbuo mv zeiz gorngv mbuo gunv jienv oc, mbuo bun Singx Lingh zuqc nzauh. Mbuo mv bun Singx Lingh dorh mbuo. Doix-doic mienh, nyungc-nyungc mienh, sienx Tin-Hungh mienh, Singx Lingh ninh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mv baac yiem mbuo oix bun ninh zoux ndongc haaix camv yiem mbuo nyei maengc. Maaih mienh gorngv, Ziouv aah, yie bun meih lorqc, mv baac yie bun mv nqanx meih hnangv. Mv hnoi nor yie bun meih nyei, mv baac mv deix 6 hnoi ninh mv bun. Maaih mienh hnangv nor. Maaih mienh gorngv, Yie bun 2 hnoi nyei, mv baac 5 hnoi mv bun. Maaih mienh gorngv, Norm dorngx nyei maengc nor yie bun Tin-Hungh nyei lorqc, mv baac norm dorngx nyei maengc mv bun. Tin-Hungh oix bun mbuo bun nzengc ninh nyei maengc, liuz ninh se daaih haih zoux gong tong taux mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei oc, da'yietv nyungc oc, mbuo oix mbuo nyei maengc hnyouv nyiemz fingv jiex daaih hnangv nor zoux. Da'yietv nyungc oc, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo zaah ganh mbuo nyei maengc oc, yie zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh? Nyei maengc maaih haaix nyungc zuiz nqaeqv jienv? Dongh yie naaic maaih haaix nyungc dongh nqaeqv jienv bun Tin-Hungh mv bun yie haih nyiemz fingv jiex daaih? Da'yietv nyungc oc, mbuo zaah taux mbuo ganh nyei maengc, nyiemc mbuo nyei zuiz. Da'nyeic nyungc oc, mbuo bun Tin-Hungh sortv guangc mbuo nyei zuiz. Janx nyei waac naaic da'yietv oc, mbuo zuqc repent. Da'nyeic oc, mbuo bun Tin-Hungh renew, bun mbuo aengx haih nyiemz daaih, bun Tin-Hungh haih sortv guangc mbuo nyei zuiz. Maaih camv nyei oc, mbuo zoux liuz zuiz, Tin-Hungh guangc liuz mbuo zuiz, mv baac mbuo ganh mv haih guangc mbuo ganh nyei zuiz. Liuz mbuo haaix zanc naaic bun naaiv zuiz daaih ndoh jienv mbuo. Hnangv Baulo gorngv nor, jiex daaih nyei jauv yie guangc nzengc, weic zuqc Baulo zinh ndaangc ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh lorz sou daaih mingh daix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz ih zanc ninh sienx Tin-Hungh daaih, ninh mv oix bun deix jauv daaih nyauv jienv ninh gorngv, Ov, mingh taux ndaangc jangx zuqc naaic gorngv, Ov, zinh ndaangc meih hoic sienx Tin-Hungh mienh. Ninh guangc nzengc deix liuz, ninh zoux horpc nyei jauv mingh wuov douc lorz Tin-Hungh. A'hnoi mv gunv meih zoux haaix nyungc zuiz baac, se gorngv meih sienx Tin-Hungh nyei mienh, ih hnoi meih haih nyiemc meih zuiz, fioux bun Tin-Hungh fioux nzengc meih, meih haih guangc dongh meih zoux nyei sic liuz bun Tin-Hungh dorh meih yiem ih hnoi mingh wuov douc, bun haih sortv guangc meih nyei zuiz. Mv baac Tin-Hungh oix meih mv zoux jienv mingh wuov douc. Weic zuqc naaic ninh, meih nyiemc meih zuiz naaic hnangv nor. Liuz da'faam nyungc oc, Tin-Hungh haih revive meih. Ninh ziouc bun meih nyei hnyouv haih nyiemz fingv jiez daaih. Tin-Hungh haih revive meih, bun meih nyiemz fingv jiez daaih. Mv gaengh daic oc, meih haiz namx hnyouv, meih haiz gengh maaih ziex nyungc kuonx meih nyei maengc, meih haiz hniev, mv baac meih mv gaengh daic. Taux daic mingh nor, ninh mbuo mv haih cui meih nyie daic hnangv janx nor. Daic nor mv gunv meih naetv meih fai cui la'kuotv naaic mv haih jiez sin aqv. Mv baac meih gengh qiex aav lamh dangx haac nor se haih cui duqv. Tin-Hungh oc, weic zuqc meih sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mv bun meih haih daic. Ziex nzunc meih namx hnyouv, namx hnyouv meih buangh zuqc ziex nyungc sic hiev gorx yiem meih maengc, mv baac Tin-Hungh haih bun meih fingv jiez daaih. Da'faam nyungc naaic, Ziouv bun meih nyei hnyouv haih nyiemz fingv jiez daaih. Da'yietv nyungc meih zuqc nyiemc meih zuiz, da'nyeic nyungc bun Tin-Hungh sortv guangc meih zuiz, da'faam nyungc oc, Tin-Hungh bun meih hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Da'feix nyungc oc, ndaangc mbuo haih hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, mbuo oix zuqc zieqv duqv gorngv ganh se nqaai. Ganh se nqaai. Meih mv nqaai nyei mienh, meih mv hiuv duqv meih ngorc hnaangx nyei mienh, meih oix zuqc qiemx zuqc hnaangx. Yietc nyungc Ging-Sou ninh gorngv taux yiem wuov Yo^han Sou, naaiv nyei benx nyei favorite oc. Ninh gorngv yiem wuov Yo^han Sou 15 zaang da'5 yiemc. Jienv jiex yiemc Ging-Sou naaiv bun taux nyei maengc, yie haaix zanc nzamc taux yiemc maengc. Ninh gorngv, Yesu gorngv, Yie se zoux a'ngunc hei. Meih mbuo se zoux a'ngunc nquaah. Se gorngv mbuo ziangh jienv yie nor, yie yaac ziangh jienv meih mbuo. Meih mbuo ziouc ziangh biouv gitv. Mv baac se gorngv meih mbuo mv ziangh yie, leih nqoi yie nor, meih mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc. Benx yie jangx taux, Ziouv aac, yie naaic maiv maaih jaax-zinh, maiv maaih eix leiz, maiv maaih nyungc, maiv haih zoux cuotv nyungc. Yie haih zoux duqv cuotv haaix nyungc naaic weic zuqc yie ziangh jienv meih, tong taux meih hnangv, weic zuqc meih zoux tong taux yie nyei maengc hnangv. Yie nyei maengc haih nyiemz fingv jiez daaih nor, yie hiuv duqv yie nqaai, yie mv ziangh jienv meih nor yie nqaai aqv. Liuz yie mingh ziangh jienv meih, ziangh jienv naaic maaih eix leiz gorngv yie dorh meih nyei waac daaih yungz jienv yie nyei maengc. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv hnangv ndiangx ziangh wuov wuom-hlen, mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac hnangv wuom yungz ndiangx, bun Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo nyei maengc. Mbuo ziangh jienv Tin-Hungh naaic maaih eix leiz gorngv mbuo zanc-zanc dorh Tin-Hungh nyei waac, doqc Tin-Hungh waac, hoqc Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh waac, dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo ziangh jienv ninh zanc-zanc hnangv dienx nor. Dienx naaic maaih gorn nyei oc, mbuo buatc nyei. Ih ndorm mbuo zueiz jienv naaiv naaic, maaih norm dorngx gorn maaih dienx nyei bungx taux, mv baac ndorm mbuo bieqc mbuo zuqc waan oc, waan dienx ziqc daaih liuz daaih bun taux mbuo. Dienx naaic se gorngv mv gunv gorngv mbuo maaih jienv deix dang buangv nzengc naaiv, mv baac mbuo mv dorh jienv gorn nor, meih waan waan naaic mv zieqc. Mv gunv gorngv meih dorh jienv gorn nyei oc, mv baac meih mv waan nor meih yaac mv zieqc. Weic naaiv mbuo zuqc, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei waac zanc-zanc yungz mbuo hnangv wuom yungz ndiangx, hnangv mbuo nyei ndiangx-nquaah ziangh jienv hmei-nquaah nor, bun wuom zorqv daaih yungz mbuo nyei maengc, bun mbuo haih nyiemz, mbuo zieqv duqv gorngv, se gorngv cuotv liuz mbuo ziangh jienv nor mbuo nqaai nyei mienh, mbuo qiemx zuqc Ziouv aac, yie nqaai. Yie qiemx zuqc meih. Ziouv aac, yie zoux nyei zuiz, tov meih guangc yie zuiz. Tov meih sortv yie nyei zuiz, fioux yie benx cing-nzengc nyei mienh daaih, bun yie hnyouv aengx nyiemz fingv jiez daaih. Kungx nduqc dauh Tin-Hungh ganh zoux haih zoux hnangv. Maiv maaih jiu-baang mienh haih zoux, maiv maaih jiu-baang haih zoux, maiv maaih wuic haih zoux, maiv maaih haaix dauh haih tengx meih haih zoux. Meih mv zuqc mingh taux ndau lorz taux norm dorngx wuic bun mienh haih fingv jiez daaih fai? Meih ganh zuqc lorz Tin-Hungh, zieqv duqv meih zoux zuiz-mienh, zieqv duqv tov Tin-Hungh guangc meih zuiz, zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh nyiemc meih nyei zuiz. Zorngv meih maaih zuiz yiem jienv meih maengc oc, Tin-Hungh hnangv naaiv bun meih nyiemz jiez daaih. Se gorngv meih doix-dekc jienv hnangv yie gorngv nor, jiex gorngv taux mbuox taux nyei dorn nor, zorqv nyei dorn mv porv mengh taux mbuox yie nor, yie zungv hnyouv mun ziex hnoi oc. Weic zuqc maaih nduqc dauh dorn hnangv ninh hnangv nor gorngv nor, mbuo nyei maengc mv baac hnangv nor oc. Tin-Hungh ninh siev nyungc-nyungc weic mbuo, liuz mbuo hnangv nor dau nzuonx bun ninh. Ninh gorngv, Yie oix mbuo ziangh jienv yie, oix mbuo hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, bun mbuo nyiemz yiem yie ziangh jienv yie. Mv baac mbuo gorngv, Yie mv oix ziangh meih, yie oix mingh ziangh ganh nyungc. Yie mv oix muangx meih, yie oix mingh muangx ganh nyungc. Yie mv oix ei meih, yie ei ganh nyungc. Yie mv oix mingh lorz meih, yie mingh lorz ganh nyungc. Maaih hnamv gaax dongh wuov hmei nquaah hnangv nor hnamv taux, hnamv taux mbuo ganh nyei maengc oc. Mbuo fu'jueiv nzuonx daaih gorngv mbuox mbuo oc, gorngv nyei waac bun mbuo zieqv duqv gorngv hiuv duqv en zingh. Mbuo hnangv nor hnamv taux, mbuo juangc jienv tov Tin-Hungh oc. Yiem mbuo ganh zueiz jienv naaic, mbuo ganh hnamv taux, Ziouv aac, mbuo ganh yiem mbuo nyei maengc mbuo ganh daux gaux duqv nyei, nyiemc zuiz, tov Tin-Hungh sortv guangc mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih nyiemz fingv jiez daaih. Ziouv aac, yie ganh nyei maengc maaih ziex nzunc gengh nqaai, mv baac yie laengz zingh Ziouv ninh zanc-zanc bun yie zieqv duqv. Haaix zanc nyei maengc nqaai, haaix zanc yie zoux dorngc zuiz, Ziouv hnyouv ndaauv haic, mengh mengh njaaux taux gorngv mbuox yie, yie zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz meih. Meih zuqc fioux yie benx cing-nzengc mienh daaih. Meih yaac njaaux yie gorngv oix zuqc ziangh jienv meih, meih yaac ziangh jienv yie. Yie ziouc haih ziangh biouv gitv, haih nyiemz fingv jiez daaih. Ziouv, yie zieqv duqv yiem nyei maengc yie maaih ziex nyungc piatv meih, maaih ziex nyungc yie zoux dongh yie mv hiuv nyei maaih deix, maaih deix hiuv nyei mv baac zoux dorngc meih wuov deix. Zaangc Diex, tov meih guangc yie nyei zuiz, yaac tov meih fioux yie benx cing-nzengc nyei mienh daaih, weic zuqc meih cing-nzengc. Meih longc meih Dorn nyei cing-nzengc nziaamv nzaaux yie nzuonx daaih, zuoqc yie nzuonx daaih. Zaangc Diex, bun yie aengx ih ndorm haih hnyouv haih nyiemz fingv jiez daaih, bun yie haih jorm hnyouv fu-sux meih, bun yie jorm hnyouv zieqv duqv meih nyei waac, bun yie jorm hnyouv gamh nziex meih, bun yie jorm hnyouv taaih meih, bun yie jorm hnyouv maaih hnyouv lorz meih, jorm hnyouv maaih hnyouv mbuox mienh taux kuv fienx. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo nqaai mv fih ndongc. Yie mbuo maaih deix gengh nqaai, maaih deix mv gengh nqaai, maaih deix jiez gorn nqaai. Bun yie mbuo daaux nqaang nzuonx daaih daaux jienv meih, gorqv bieqc meih mingh, ziangh jienv meih. Zaangc Diex, yie mbuo sienx dingc, yie mbuo hiuv dingc gorngv kungx meih nduqc dauh hnangv haih bun yie mbuo nyei maengc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Cuotv liuz naaic, Zaangc Diex, maiv maaih haaix nyungc. Tov Ziouv nyei waac daaih yungz yie mbuo nyei maengc, dorh yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo hnoi-hnoi, norm-norm ziangh hoc ziangh yiem Ziouv nza'hmien, ziangh weic zieqv duqv Ziouv, ziangh weic ei Ziouv nyei mouz deic, baac baac ziangh yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, bun yie mbuo zaah taux yie mbuo nyei maengc, zaah taux yie mbuo zoux nyei sic, bun yie mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei en zingh. Laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv meih longc nyei Dorn njaaux yietc nyungc taux yie nyei maengc, bun yie norm-norm ziangh hoc zieqv duqv mv dungx la'kuqv meih nyei en zingh, mv dungx pienx, mv dungx pien. Meih nyei en gengh longx haic yiem yie nyei maengc. Mv dungx bun ganh nyungc ganh zieqv duqv, ganh zipv zuqc meih nyei en, bun yie haih laengz zingh meih. Yie laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Maaih cing buangh nzengc Yesu buv nziemx, yiem Ziouv Yesu liouc cuotv. Haaix dauh dorng zuiz sou jienv yiem nzuih, ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Haaix dauh dorng zuiz sou jienv yiem nzuih, ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Yiem ziepc nzaangc jaax wuov dauh janx-zaqc a'hneiv kaux Ziouv nyei qaqv. Yie gauh waaic jiex wuov dauh janx-zaqc, Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yie gauh waaic jiex wuov dauh janx-zaqc, Yesu yaac haih nzauh nzengc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem ninh nyei Dorn, Yesu Giduc. Ninh daic weic bun mbuo haih duqv ziangh jienv weic ninh. Ging-Sou ninh gorngv yiem Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc, se gorngv mbuo longc mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu, yaac longc hnyouv sienx Yesu, ninh daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Dongh mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux njang, bun mv gaengh sienx nyei mienh ninh mbuo haih zieqv duqv, weic zuqc ninh mbuo buatc mbuo zoux nyei kuv sic, ninh mbuo haih taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Tov Ziouv bun mbuo haih gan ninh. Mv daan naaic hnangv, bun mbuo haih ziangh mbuo nyei maengc weic bun ninh haih duqv horpc hnyouv. Tov bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc taux mbuo aengx duqv buangh nzunc.